Assalamualaikum teman-teman semuanya. Halo Zusaman Widget. Hari ini Nisha, aku mau share tips gimana sih kita dengerin Horen B1 Tail 1 dulu. Nah, jadi di sini kita bakal lihat ya seperti apa untuk Horen B1, dan seperti biasa di Tail 1 ini dijelasin dulu. Di sini dijelaskan bahwa di sini kita ada 5 teks ya, 5 teks pendek, terus mendengarkannya 2 kali. Jadi seperti itu. Lalu di sini ada perintahnya, bacalah dulu ya untuk contohnya, terus ada waktu 10 detik. Jadi di situ kabar baiknya audionya tuh diputar 2 kali ya, sesuai mau. Lalu di situ gunakan 10 detik pertama sebelum audionya mulai, langsung baca pertanyaannya. Jadi tipsnya itu untuk tail 1 itu 10 detik pertama baca pertanyaan. Nah, baca pertanyaannya itu seperti apa? Tandai ya, tandai kata kuncinya. Seperti warna, waktu, nama, atau kegiatan. Lalu yang kedua tipsnya adalah fokus ya, fokus pada pendengaran, fokus pada putaran gitu ya, putaran pertama. Nah, untuk putaran kedua, untuk cek ulang. Terus yang ketiga, waspadai angka teman-teman, angka dan waktu. Jadi untuk B1 Horen itu tipsnya baca 10 detik pertama itu baca dulu ya pertanyaannya, tandai kata kuncinya, waktu, nama, kegiatan. Terus yang kedua fokus pada putaran pertama karena audionya diputar 2 kali. Jadi putaran pertama untuk fokus, yang kedua untuk cek ulang. Lalu yang ketiga adalah waspada angka dan waktunya. Karena kan di Jerman kadang sebutinnya puluhannya dulu ya. Apa sih? Maksudnya belakangnya dulu kalau puluhannya gitu. Seperti itu. Pokoknya diperhatikan aja. Oke, sekarang kita dengarkan. Aku pakai ini ya, audio dari perangkat lain gitu. Soalnya supaya videonya tidak berdengung. Zertifikat B1. Modul Hören. Modellsatz. Hören Teil 1. Sie hören nun 5 kurze Texte. Sie hören jeden Text zweimal. Zu jedem Text lösen Sie 2 Aufgaben. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung. Lesen Sie zuerst das Beispiel. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Nachricht auf dem Anrufbeantworter. Hallo Jan, hier ist Frank. Wir wollten doch im Sommer eine Woche ans Meer fahren. Ich bin gerade im Internet. Im Juni gibt es noch günstige Flüge nach Sizilien. Die Übernachtung müssen wir noch klären. Meine Tante wohnt doch dort. Bei ihr könnten wir vielleicht schlafen. Ansonsten bieten die hier auch noch billige Hotelzimmer an. Oder wir gehen campen. Das fände ich am besten. Ich schicke dir den Link. Schau es dir doch mal an. Tschüss. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo Jan, hier ist Frank. Wir wollten doch im Sommer eine Woche ans Meer fahren. Ich bin gerade im Internet. Im Juni gibt es noch günstige Flüge nach Sizilien. Die Übernachtung müssen wir noch klären. Meine Tante wohnt doch dort. Bei ihr könnten wir vielleicht schlafen. Ansonsten bieten die hier auch noch billige Hotelzimmer an. Oder wir gehen campen. Das fände ich am besten. Ich schicke dir den Link. Schau es dir doch mal an.
Tschüss. Lesen Sie nun die Aufgaben 1 und 2. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Nachricht auf dem Anrufbeantworter. Hallo Frau Stein, hier ist die Praxis Dr. Becker. Es geht um Ihre Grippeimpfung. Frau Dr. Becker muss zu einer Operation. Könnten Sie vielleicht auch am Freitag um 14 Uhr kommen? Das ist dann noch in diesem Quartal. Sie müssten also die 10 Euro Praxisgebühr nicht zahlen. Geben Sie mir bitte heute noch Bescheid, ob Sie Zeit haben. Ach, und noch etwas. Ihre Chipkarte ist bei uns. Sie haben sie letztes Mal bei uns vergessen. Danke und auf Wiederhören. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo Frau Stein, hier ist die Praxis Dr. Becker. Es geht um Ihre Grippeimpfung. Frau Dr. Becker muss zu einer Operation. Könnten Sie vielleicht auch am Freitag um 14 Uhr kommen? Das ist dann noch in diesem Quartal. Sie müssten also die 10 Euro Praxisgebühr nicht zahlen. Geben Sie mir bitte heute noch Bescheid, ob Sie Zeit haben. Ach, und noch etwas. Ihre Chipkarte ist bei uns. Sie haben sie letztes Mal bei uns vergessen. Danke und auf Wiederhören. Lesen Sie nun die Aufgaben 3 und 4. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Oke teman-teman, sebelum ke teks 2, kita bahas dulu ya untuk teks 1 tadi. Yang pertama, nomor 1 itu jawabannya Ristish ya, karena dia diminta pindah jadwal gitu. Dia bilang Dr. Becker muss zu einer Operation konnten Sie vielleicht am Freitag um 14 Uhr kommen. Jadi jadwalnya berubah dan geser, jadi verschoben terminnya ganti. Jadi betul. Terus tadi Frau Stein soll Bescheid. Tadi dibilang geben Sie mir bitte heute noch Bescheid. Tolong kasih kabar hari ini. Artinya pasien harus menelpon balik gitu. Kalau chip karte tadi ada kan dibahas, tapi kan katanya ada di kliniknya. Jadi seperti itu. Oke, langsung kita lihat teks 2 dan dengarkan. Sie hören eine Nachricht auf dem Anrufbeantworter. Hallo Frau Brahms, Ulf Thomas hier von der HGB-Versicherung. Sie haben sich bei uns als Verkaufsleiterin beworben, doch leider fehlen in Ihren Unterlagen 2 Zeugnisse, die für die Bewerbung sehr wichtig sind. Es geht um die Zertifikate für die besuchten Computer- und Englischkurse. Die haben Sie zumindest so in Ihrem Lebenslauf genannt. Ich bitte Sie, diese Unterlagen so schnell wie möglich an uns zu schicken oder mich bei Rückfragen anzurufen. Vielen Dank. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo Frau Brahms, Ulf Thomas hier von der HGB-Versicherung. Sie haben sich bei uns als Verkaufsleiterin beworben, doch leider fehlen in Ihren Unterlagen 2 Zeugnisse, die für die Bewerbung sehr wichtig sind. Es geht um die Zertifikate für die besuchten Computer- und Englischkurse. Die haben Sie zumindest so in Ihrem Lebenslauf genannt. Ich bitte Sie, diese Unterlagen so schnell wie möglich an uns zu schicken oder mich bei Rückfragen anzurufen. Vielen Dank. Lesen Sie nun die Aufgaben 5 und 6. Oke teman-teman, sebelum ke teks 3, tadi kita udah dengerin ya bahwa tadi nomor 3 itu tentang Bewerbung. Bewerbung itu adalah lamaran kerja. Jadi tadi teleponnya bukan tentang Versicherungstarif, tapi tentang lamaran kerja. Jadi jawabannya adalah false ya. Lalu tadi yang keempat diminta untuk bawa ijazah ya teman-teman. Gitu. Tadi dibilang leider fehlen in Ihren Unterlagen 2 Zeugnisse. Sayangnya di dokumen Anda kurang 2 ijazah gitu ya. Jadi yang benar adalah jawabannya nomor 4 B, Brauchzeugnisse von Frau Brahms. Lanjut ke teks 3, kita dengerin.
Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Durchsage im Radio. Achtung Autofahrer! Auf der Autobahn A8 Stuttgart Richtung München zwischen Eschenried und Ausfahrt Dachau hat sich ein Unfall ereignet. Momentan ist der rechte Fahrstreifen blockiert. 12 Kilometer Stau. Im Stadtgebiet München kommt es aufgrund des starken Berufsverkehrs zu Behinderungen. Stau auch am Richard-Strauß-Tunnel wegen einer Baustelle. Bitte umfahren Sie dieses Gebiet weiträumig. Radio Liberty, alle 15 Minuten für ganz Süddeutschland. Mit uns kommen Sie gut nach Hause. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Achtung Autofahrer! Auf der Autobahn A8 Stuttgart Richtung München zwischen Eschenried und Ausfahrt Dachau hat sich ein Unfall ereignet. Momentan ist der rechte Fahrstreifen blockiert. 12 Kilometer Stau. Im Stadtgebiet München kommt es aufgrund des starken Berufsverkehrs zu Behinderungen. Stau auch am Richard-Strauß-Tunnel wegen einer Baustelle. Bitte umfahren Sie dieses Gebiet weiträumig. Radio Liberty, alle 15 Minuten für ganz Süddeutschland. Mit uns kommen Sie gut nach Hause. Oke teman-teman, untuk jawaban nomor 5 tadi adalah jawabannya false ya. False, karena yang dibahas itu adalah laporan tentang macet ya. Achtung tentang auto gitu. Bukan tentang acara atau event gitu ya. Kalau ini kan Veranstaltung itu buat acara. Lalu nomor 6 tadi memang ada Unfall gitu ya. Gib es tahu wegen Unfall. Tadi juga sebenarnya ada bahasan Baustelle, tapi hati-hati, kita harus tahu perbedaannya itu kenapa gitu. Kemacetannya itu karena ada kecelakaan. Jadi jawabannya C nomor 6. Lanjut teks 4, kita baca dulu 10 detik teksnya, pertanyaannya, lalu kita dengarkan. Lesen Sie nun die Aufgaben 7 und 8. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Durchsage am Hauptbahnhof. Gleis 13, Einfahrt des Interregios 114 nach Bern, Zofingen, Sursee, Luzern, Abfahrt um 8:34 Uhr. Erste Klasse, Sektoren A und B, zweite Klasse, Sektoren B, C und D. Speisewagen im Sektor B. Eine wichtige Information für die Passagiere nach Genf. Der Intercity um 8:45 Uhr fällt wegen einer Weichenstörung aus. Die nächstmögliche Verbindung nach Genf ist über Lausanne um 9:45 Uhr von Gleis 11. Wir danken Ihnen für Ihr Verständnis. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Gleis 13, Einfahrt des Interregios 114 nach Bern, Zofingen, Sursee, Luzern, Abfahrt um 8:34 Uhr. Erste Klasse, Sektoren A und B, zweite Klasse, Sektoren B, C und D. Speisewagen im Sektor B. Eine wichtige Information für die Passagiere nach Genf. Der Intercity um 8:45 Uhr fällt wegen einer Weichenstörung aus. Die nächstmögliche Verbindung nach Genf ist über Lausanne um 9:45 Uhr von Gleis 11. Wir danken Ihnen für Ihr Verständnis. Oke, nomor 7 tadi itu adalah informasi di Hauptbahnhof ya teman-teman. Terus itu kan informasi di stasiun kereta ya. Terus tadi itu informasinya untuk penumpang ya. Gitu, untuk para penumpang ke Jenewa. Itu Jenewa. Terus tidak disebutkan tentang Reisegruppe. Jadi jawabannya nomor 7 false. Terus nomor 8 itu ditanyain kan
kereta yang mana gitu ya, yang ke arah Jenewa. Karena tadi kita dengerin Genf gitu. Seperti itu. Nah, lanjut kita ke teks 5. Dengerin dulu, baca dulu informasi di pertanyaannya, lalu kita dengarkan. Lesen Sie nun die Aufgaben 9 und 10. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören den Wetterbericht im Radio. Der Wetterbericht. Und hier noch die aktuellen Wetteraussichten. In der Nacht zum Freitag ist es im Westen und Nordwesten Deutschlands gering bewölkt und meist trocken. Sonst ziehen bei zunehmender Bewölkung von Süddeutschland her mitunter kräftige Regengüsse und Gewitter von Thüringen bis an die Elbe im Osten. Dort kann es lokal sogar zu schweren Unwettern kommen und die Temperaturen sinken auf 17 bis 12 Grad. Achtung! Sturmböen in Gewittergebieten im Osten des Landes, sonst überall schwacher Wind aus unterschiedlichen Richtungen. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Der Wetterbericht. Und hier noch die aktuellen Wetteraussichten. In der Nacht zum Freitag ist es im Westen und Nordwesten Deutschlands gering bewölkt und meist trocken. Sonst ziehen bei zunehmender Bewölkung von Süddeutschland her mitunter kräftige Regengüsse und Gewitter von Thüringen bis an die Elbe im Osten. Dort kann es lokal sogar zu schweren Unwettern kommen und die Temperaturen sinken auf 17 bis 12 Grad. Achtung! Sturmböen in Gewittergebieten im Osten des Landes, sonst überall schwacher Wind aus unterschiedlichen Richtungen. Oke teman-teman, tadi udah selesai untuk nomor 9 dan 10. Nomor 9 kita jawabannya adalah false ya. Jadi dikatakan bahwa ini tentang laporan cuaca ya. Jawabannya salah, false. Karena disebutkan bahwa tadi im Osten itu bakal ada badai yang parah, schweren Unwettern gitu. Bukannya bagus, di sini kan cuacanya bagus, tapi tadi disebutkan cuacanya jelek. Terus nomor 10 jawabannya adalah A, Gewitter ya, an der Elbe. Oke, jadi disebutkan kan kayak Gewitter von Thüringen kayak gitu, bis an die Elbe im Osten gitu. Seperti itu. Nah, untuk Horen Teil 1 tadi seperti itu ya. Tipsnya tadi udah ada yang di atas, yang 3 ini. 10 detik pertama baca pertanyaan, tandai kata kuncinya. Yang kedua fokus pada putaran pertama, putaran kedua untuk mengecek ulang, yang ketiga waspada angka dan waktu. Dan ada lagi nih tipsnya, yaitu adalah hafalkan kata-kata kayak tadi itu ada yang pertama di sini verschoben itu tunda atau ditunda gitu ya. Ditunda atau geser terminnya. Terus ada juga kata-kata seperti fällt aus untuk kereta, misalkan Zug fällt aus itu keretanya batal gitu. Kurang lebih seperti itu untuk Horen B1 yang Teil 1 ya. Yang ini masih mendengarkannya 2 kali, nanti di Tail 2 dan Tail 3 itu mendengarkannya, audionya tuh biasanya 1 kali teman-teman. Seperti itu. Kuncinya juga jangan panik di putaran pertama. Jadi kalian kalau ketinggalan putaran pertama tadi ngomong apa gitu, kalian masih bisa mendengarkan di audio kedua. Tapi ditulis aja gitu, misalkan apa gitu dicoret, misalkan tentang apa gitu, biar kalian ingat gitu ya. Oke, seperti itu teman-teman. Semoga videonya membantu. Semangat buat teman-teman yang mau ujian B1, terus berlatih dan tetap semangat. Semoga sukses. Maaf ya kalau videonya itu baru aku upload sekarang karena di Jerman dari tanggal 19 Juni
hari apa ya, Jumat kemarin ya. Sekarang hari Senin ya. Itu cuacanya jelek banget, lagi puncak musim panas. Jadi aku tuh nggak kuat kalau bikin video panjang-panjang. Jadi aku bikin video dibagi 3 aja untuk horeng, dan yang lainnya nanti sampai selesai, karena aku Juli mau rehat dari YouTube gitu. Soalnya bener-bener deh musim panas tahun ini, dari tanggal 19 Juni nih sampai tanggal 30 Juni itu cuacanya bakalan panas banget. Dari yang 32, 35, 36, 37, 38. Dan karena aku tinggalnya di tengah-tengah yang Jerman gitu, bukan di ujung yang dekat ke laut, bukan di Hamburg gitu, bukan di Berlin, jadi di tengah-tengah agak bawah tapi nggak terlalu bawah. Aku di Bayern, di Bavaria gitu, dan itu panas banget teman-teman. Jadi ya seperti itu, dan aku tinggalnya di lantai atas, jadi panas gitu. Oke, buat teman-teman, segitu aja videonya. Semoga bermanfaat. Terima kasih yang sudah belajar bareng sama aku hari ini. Semoga kalian sukses terus. Sampai jumpa di video berikutnya. Cus.